tang yang mahita. Dame ni di batana sumurung sen saluhu na roha imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatani di batari hita imana tersurat di buku ulang ni apostel bidu opat memuka sen ayat 32 satu ayat 37. Alai saroha saulo doakan aporsia nasa pungwani jaladangan dong nanggosada sian akka paradongan nama dok hapujungan na artanai hatopat doi salu na dietong. Jadi marhagugo si tutuma akka aposteli maka tidakon hahiu ni Tuhan Yesus. Jalatung lomo si tutudo rohani hala mida sudina sida. Aidanga dong manang isi na sida hurangan. Ay iya adong pe sian na sida parhauma manang parjabu digadisi doi. Dungi dibuah mama tuhor ni nagida disneng. Di pihak komai tujulo ni akka apostel. Dungi di sagir na sida may tu akka na urangan. Jadi adong masa halak lebi sien pulo. Ima si Joseph naginoara ni akka apostel si Barnabas. Madok anak ni pangapulon. Diga di semahauma kulak na dibuah mahipengi. Laos di pihak koma tujulo ni akka aposteli ima sahana. Dia makadonga saha porsiaon adong masada barita mardonga puda. Dina masa di sada punguan di patu pama marsipanganon. Jala tardok torok do naro ditiki na marholong niroha di pertanyaan di nalau jupang marsipanganon jumulo ma di bahet tangiang dung martangiang didok ma asa marsibu sipang nabi marbaris mana toropi membuat di iman nabi manang parsmanang di bagasan las niroha di buabi masipanganon na tuhudulan nabi susuk ma piring nasida pola hira naing use ala susiat di piring nabi adong ma naung sidung mangan alai na perpudi dang dapotan si pangano dope tari dia ma di piring nasida lubi ma ikau lubi sayur lubi idahan edang sudana ala ni butongna sah ma tuna perpudi holan huani sayur nama natading do uramnya kekau ipia palau tikbi nama nasida dibuat mahudunan nabi di ngana apala perpudi hut ma dipangan sipan nabi di bagasan lungun dohot manete ma iluna adong masahalak songon na lungur rohana dedehun ibana ma sambil mangalang lubi-lubi ni ikawing bukit berbunga bukit yang indah dan hinata sosongoni hira bukit berbunga bukit yang indah nama atong si panganon ni akana perjuli so disarihon dongan na naripudi tumagom mana sida marlubi-lubi maru habis na hape dongan na urangan dia makadongan naeng do hita ajaran ni baritai buhama hita asa totong bui adong marpanarihon molo adong dia ka ulaon dia ka pertanyaan nang songoni molo prasmanan lapatanna ikon beretika lapatanna ikon berbagi asa unang holan dirinan di sarihon alai dohma manarikodongan asa rap dapotan lapatanna unak kola narikko beta matahum alai dohot ma na di dongan dia makadongan los ido sada barita nauli na taida di bagasat turpu taon marhiti akka pakobasyon ni akka aposteli nang songoni di huria na perjului takas di huriai tarida panadayon tarida ima haporsyaon marhite na doho na sida masih tugu-tuguan masih holongan marhite marha adong piga-piga na naing siang uluhonot taset trupukon
na perjulo na nendo hono na ima ayat 32 satu ayat 35 di sita kas ima taringu tu ngolu namar panarihon. Di ngolu namar panarihon na nendo hono na ima ngolu na totong masya holongan manarihon. Ada kebersamaan yang kuat. Adong sada pakilalaan di pakilan nasidei bahwa marpanarihon bahwa pasu-pasu arta nang songoni sinamot makilala songon titipan ni debata, makilala ima songon kepemilikan marhite na jinalona sa debata na ima totong merbagi manang marpanarihon. Di marpanarihon lapatan na disi berengota bahwa bukan hanya sekedar untuk dirinya alai berengota do cara nasida merbagi pola do di pajualibe jala pola di papungu luar biasa taida rupani solidaritas ni huria na perjuli taringo tungolu na berbagi manang marpanarihon. Asa berengota do bahwa nasida pe di kebersamani melalui kebiasaan na berbagi taida do motivasi nasida danga dong motivasi na negatif alai taida ima songon taddani haporsian nasida jala songon taddani panadam nasida do di pasu-pasu ni debata ra berengota ma di bagasa 30 tahun di patakas do ngurun namar panarihoni hinauli jala hina balgani panidangyon nasida dang si ida rupa nasida tarengo tuna mangurupi songon natakas di bagasa turputai dang si ida rupa manang si dabuhi di patah alai takas do di panarihonon na takas do di hatani di patah bahwa Tuhan juga tidak pernah memandang wajah alai naing berengota gabisa da sorminan saroha saoloan nasida ruas ni huriei sarupa nasida ima di nalaho mamikirhon nampe marasing-asing nasida nangpe dangsa marga nangpe dangsa da horong alai berengota do dang olo nasida si ida rupa manang si ida buhi lasidra gawe sada ko barat to hita nanaing dohonon na di bagasan holong niroha diak kana porse ima songo debata dang si ida buhi dang si ida rupa tarengo tu ngulu diak kana porse alai berengot tadong gabe ngulu namar panarihon di huriyei ima mamilihon akka sinadongon nabi tu huriyeng gabe ganu akana porsei roma tu bagas joro jala jojor manasida patupahon ima akka perjamuan kasih patupahon ima ka sinadonganna marbagi marhite perjamuan kasih mangalehon manggadisi akartana di pasa maitu huria nang marhite akka apostel ala di haporsei nasida rupi akka aposteli songon lau mangaturhon taringot tu ima ngolu na marhuria ngulu nama sirupan dihamak kadongan jalaido rahan na belga berengot ta setrupukon cara ni huria na parjuli ima taringot tu na mar panarihon manang ngulu nama sirupan tekas diga di sida do akka artanai dalanna mangurupi akkana pugus ala nampe songoni ima nakeng taida parani hurit nasida pedang lampugus baka berengot tahu nasida bukan berarti mereka semakin miskin alai dipanidangin nasida di hapor siao di hasada taringot tu nama ngalehon dohon akka nama maritau kaloni buls bidro nasida macam itahom jala songoni nang akka di taringot tu nama silo leon tu sadong do sen nasida ima sian jut niroha mangalehon alai sian ies niroha jala sian namang rupi nasida marhite ima nakkaningani
Dido di baga 10 tahun masa belgado ulah kolongi perjamuan kasih na pinatupan nasidei menyemangati nasida asa saat bari tanah uli tutonga-tonga ni portibion. Alani marah berengotan di baga sanguluta sada panidangio duing satu tongma nang huria nama sirupan huria na manada sakap ni dibata boy huria mangurupi huria boy ruas mangurupi ruas boy parhalado mangurupi parhalado ido huria na mangulu na padua honan do hono ni tulpukod do imangulu taringo tu menamar parsauran ia huria ipi tetu ikut di paingo do di baga 10 tahun mar parsauran lapatan namar parsauran adong dinasida kebersamaan lapatan ni kebersamaan ni adong hasadaon ala salah satu taringot turpuko di taringoti si Petrus bahwa huria na mangerbang ima huria na olo mar barita nauli jalana oro mar parsauran lapatan ni parsauran ni sidi berengot taringot tu barita nauli di namar saur na sida di bagasan na ginuhan ni dame ala holan dame ido mabek kita mar parsauran ala holan dame ido mabek kita mampu imanakkan ngani marnida di bagasan nguluta nang nileo ni di batari hita ima ragam ni pasu-pasu ala ni dia wakadongan sada nanaing ujah di kita taringot tu ngulu namar parsauran asa berengot tado ngulu namar parsauran ni bahwa kita pe naginuhan ni barita nauli di bagasa Yesus Kristus na pine baruna tu i manakengani dikod di bagasan dame do kita mar parsauran ala marasing bido nang ulota marasing bi margata marusang bi nang akal latar belakang ta alai ala ni parsaurani di bagasan huri di bagasa kata ni di bata gabe adong do tu di hita i manakangani dus ni roha manang di dok meri di bagasa tuputo nama sirupan jala na pajongjong parsaurani di bagasa kolong gabe bagasma di hita tarukir bagasma di hita ujak ima roha nama sirupan laos odo huria nadinggan huria nabui namar parsauran nabui mabuka i manakani akka kerjasama nabui mabuka i manakani na saling mengurupi na di kota do na di desa songoni nang diakka namasa nang akka bencana nang dihuriai asamadu masaduhu nama sirupan lafatan nam dangadong gabi membiarkan ala huri songo pamatang ni Kristus labatan na songo pamatang dangadong pembiaran antara kaki dengan tangan tetapi saling menopang dalam semua tubuh songo ni manak kuring asamar parsauran saling menopang na di huta do na di kota mangulu di bagasak kata ni di batam na parpurima di hamak kadongan na yang ajaran itu pukod duita ima ngulu namar panidangion dia makadongan molo didok ngulu namar panidangion ima ngulu na di bagasan Yesus Kristus panidangiota ima songon pamarita honota taringot tu Yesus Kristus di portibion lapatan na bahwa hitape ikko barani do mar panidangion isi do mesiasi isi do raja nanaeng roy lapatan na sada panidangiota dui na sota sodahon hapor syota alai kota pahebang di konteks ni hapor syota terlumobi di pertikianon buhama hita mampu babalgahoni marhite ulaon namar panidangion lapatan na dingolu namar panidangion ni songon nataida di baga 10 tahun adong dinasida imanak gani nabui isya kaparadongan isya kaparhoma di pasaha mei to apostoli gabi dibagi apostolima diakka isya nakaningan napatut siurupan jala idora berengota sitrupukon taringot tungul nama siurupani las rohani
huriyai pasahaton bantuan las rohani huriyai pasahaton imana taba-taba do akas naronganna lau sidora tu hita huria na mangulu do huria namar panidangion huria namar luba-luba lama bayat akkanaudi di tonga-tonga ni huria asau nangarong hulit kita alai kon lambusur jala ikon lambuas do huria su tungado kuria nala semakin makulit unang adong nagabi makulit alai kon huria na mangulu ima huria na totong di bagasan bui mangurupi dongan na huria asa ko berengot tatatapota tujulu nang tupu di pe manaili hita berengot di si ima ado songo dia nang tabain asa unang adong tubu di hita ima gijang ni roha kekecewaan tarengot turi alai namar huria nanido ni hatan dewata di bagasa turpu tahun ima nabui ngulut tahun namar panarihon nabui ngulut tahun ima nakani namar parsauran nabui ngulut tahun ima mar panidangion lapatan ni ngului ido ujahan ni tugas do panggilan nata jalo ala nunga dilo debatatu hitan ima roha hasadoni jaladang si dabu hidi bata dakola di Israel ala nunga di sadok portibio nasana porsia nasana manio jalan nasana makanguluko di sido gabi ojahata isido nang taddani turpukon payengoto kita huria na mangulu jala huria nang nihebang manang huria na hinubasa ni tod di porbadia asat takasma dapatan ni huriai ima totok kita marojam tuhatani debata jala mulununga hatan debata ujahata tentu gabi huria na mangulu ma huria na parsaura ma huria na pajongjong parsaura di bagasa kolong jala danga dong disi namora na pugus na sedang alai huriai ima na terju masuk gabi manada sakap ni debata huria na huria na terpasu-pasu huria na sada duhita di begasan debata ama anak do todi porbadia amin mau lihat mariho ali Tuhan na pengoto kami marhiti hatam nabadi sesa masakka mu Tuhan amin.